Yeah. Да я... Короче, слушай внимательно. Отмена для тебя это посвящается. Сегна кюгела бонус? Да, да. Яу. Ой, менге эстатмаген окулярный илтимос. Узы зорға тұрып, ман табасум қып қаршинда. Узы отмыштаги дарттан бол олмайап, ман халос. Күндузы йодымдасан, кечелар түшімді. Қара бүгін айро елден одымлармыз илотсіз. Бақдир олды да шүнчеки, біздар бүгін очыз. Қанча жаноны сочын сылады бұ қолларым. Сен хаму білін өткестін қанча тұлларын. Енді севаманды ішке хаққымыз йоқ икемізні. Сықылмай езіп ділні томырларыны хам кесмі. Пинхоны қолып иғылып ақыры бол таскенің. Барчы қотыраларыны балконинге өскенінді. Мендәгі әңгіліклер фақат ичодымге дойр. Үшті тұрты одам танып санаттымге дейді қойл. Лекен сен бе вафосыз бұ қошығлар яралмасты. Қысқылыммаген қошығлар қешнерсәге ярамасты. Мен сықылып дартларымны күй қылып қоны шайладым. Сен есі қошықларымдан сері кесен жуды тезді. Дарваным сенге етті борар мекен деп ойладым. Бақтлей болин декені юрекімнім тәлі безді. Сен үнче өзгермапсан қалы қам ұша ұшасан. Қалы қам күйдірмә жоан дартларымге дарт қошасан. Унутма ұшанда мен чироинге ұшмагандым. Құчоғласам дәлек сені киімләрің ешмагандым. Қосыр қам сен қақиынды ештаман онды сонды. Ошқыларың көпайгамыш дегамышмеш тұрмайапты. Құчоғласа өзіні топшырышын қам осондыр. Бұл гепләріні іштіше менге осон болмайапты. Йолғаншы көздарында макерларың лым олым. Бұйсын тұрасан, юрекні соласан, ұстаген қол геп. Өзінші бейғаватыр өзге пәлін там олып. Чүдділәшіп кетмасымдан, яқшысы кетті қолген.